también. Incluso el río parecía más lejano, como si toda la montaña estuviera escuchando algo que él todavía no podía percibir. Se detuvo. La oscuridad delante de él era la misma de siempre. Los mismos árboles, las mismas piedras, el mismo sendero. Pero no encajaba. Algo tan pequeño que no lograba nombrarlo, y precisamente por eso le inquietaba. Continuó avanzando. Entonces llegó el olor. Suave al principio, casi imperceptible. Tierra mojada, hierba aplastada, agua estancada. Después algo más, algo tibio, algo animal. Un aroma que parecía quedarse pegado dentro de la nariz, incluso cuando dejaba de respirarlo. Julián arrugó el rostro.